Kakailian iti pakasaritaan ti Pilipinas na diskobre ti maysa kadagiti kapatgan nga isla babaen iti panagturong dagiti Pilipino nga indolwan ni Thomas Cloma iti nasa nga lugar iti May 1956. Anya nga daytoy nga isla ken apay ang nagbalin apaset ti Pilipinas. Ada detalye ni Angel Kim Pengosro. May 11, 1956, nagtignay ni Thomas Arbolente Cloma akadwa na ti 40 a lalaki ken ti kabsat na tapno tagikwaan dati sumagmamano nga isla iti abagatan ti Palawan nga daan kadayo at 380 a milya manipod iti takdang ti Palawan. Kalpasan ti 4 nga aldaw, impablaak ni Cloma ang nagtagikwada kadagiti isla. Dagiti isla nga inokupar da Cloma ket sakop ti South China Sea. Inawagan na kas Free Territory of the Freedom Land ti isla. Kanin pa kaamo na iti Secretary of Foreign Affairs ti Pilipinas. Dagiti isla ket saan pay nakakurit iti standard map nga aramaton ti kaadwan a nasyon. Kalpasan ti panagokupar ti grupo ni Cloma kadagiti isla, sinaripatpatan ken nagdapat dagiti soldado ti Taiwan iti Itoaba Island, akaarubat isla nga inokupar ti grupo ni Cloma. Idi 1974, naibalod ni Cloma gapo iti alegasyon a usurpation of authority. Nawayawayaan kalpasan nga impasana iti gobyerno ti Pilipinas ti amin a claims na kadagiti isla, babaen iti deed of assignment and waiver of rights kasukat ti maysa pisos. Dagos nga imbilin ni Defense Secretary Juan Ponce Enrile ti panagturong dagiti Marines kadagiti nasao nga isla. Naawagan ti kadakalan nga isla a Pag-asa Island. Nirogyan dagiti soldado ang nagkampo bayat ang naipasdek ti 1.3 km runway akang runaan nga akses. Nang ipatulod pa ni President Ferdinand Marcos Sr. iti duwagasot a sibilyan nga agdapat ken agnaed iti isla. Idi June 11, 1978, nagbalin ti isla a sakop ti Palawan, babaen iti Presidential Decree 1596 ang naawagan kas Kalayaan Group of Islands. Sumagmamano atawan ti napalabas, pimigsa ti claims dagiti kabangibang a nasyon kadagiti nasao nga isla. Napingot a claimant ti China, amang alalman iti paso ti Spratly Island. Claimant met ti Malaysia iti 5 reefs. Claimant met ti Brunei iti maysa a reef, bayta ti dadduma a pasut ket claims ti Taiwan ken Vietnam. Itatawan, nabara na pagsasaritaan ti nasao nga isla iti Kongreso. Sigud iti maysa a senador, saan na nairaman iti opisyal a mapa ti dadduma a pasut ti Kalayaan Group of Islands. Ken posible nga dadaytoy iti ruwar ti 200 nautical mile exclusive economic zone ti Pilipinas. Inlawlawag ti Senador anasken a mairaman iti opisyal a mapa ti International Hydrographic Organization ti West Philippine Sea. May basarmat iti National Mapping and Resource Information Authority na ikurit iti mapa ti nasao nga isla idi pay 2012. Idi 2009, naputar ti Republic Act 9522 wenno ti Archipelagic Baseline Act anang ituding iti panakarukod ti baseline, taaw ken isla a sakop ti Pilipinas. Maitunos iti United Nations Convention on the Law of the Sea. Taon 2024, nabukol ti Republic Act 12064 wenno ti Philippine Maritime Zone Act anang pasingked iti sakop ti Pilipinas at taaw ken isla, ti rukod a kasapulan iti nagbaetan dagiti isla ti Pilipinas. Taaw iti aglawlaw dagiti isla, taaw a teritoryo ti Pilipinas may basar iti naituding arukod amang saklaw iti archipelagic waters, territorial sea, contiguous zone, exclusive economic zone, ken continental shelf. Kanayon alaglagipon, pasama kidi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Angel Kim Pengosro.